Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur abdana ayyuba idna tarabbahu anni masyana syaitanu binusbi wa'ada urqud birijlid hadha muhtasalum baridu wasyara. Kalau kalian ini malah ya. Wadhkur lan ilinga sira to ngenang sira abdana ing kawula kita rupane ayyuba ayyub. Idna danalikane ndonga sapa ayyub rabbahu ing pangerane ayyub oleh ndonga andi. Lan sak temne ingsun iku masa iku ngepok utawa menyentuh ingsun apa sapa setan. Setan ngrepotno aku binusbin kan ngekeki penyakit, duren tegese ngekeki penyakit, wa ada binane tegese siksa, manane alamin tegese ngekeki pilor. Musibah dinisbatno. Tawa musibah lan dinisbatno apa dari kamu mengkono masus setan binusbin. Apa dari kamu mengkono nusbin dan adab, bahwa adab itu dinisbatno ila setan ing setan. Wa ing kana senajan tono pa ala syau pro-pro perkara kulo guys kabeh nasar minawa sange Allah. Mergo ta'aduban krono ge tata krama mak setane wa ta'ala. Dijawe para ulama ora oleh misale wiridan muni ya khaliqul khonazir ya khaliqul ilab meskipun hakikate asu celeng iki digawe napa? Allah. Tapi tentu itu tidak sopan mensifati Allah dengan cara apa? Seperti itu ya, mensifati Allah dengan cara seperti itu. Kita kan bisa memuji dengan ya khaliqas samawati wal ardi wa ma bainahuma. Terus orang itu harus punya simpati, harus punya etika. Meskipun hakikatnya khonazir wal kilab semuanya diciptakan Allah, tapi kita tidak mungkin melakukan seperti itu. Ono aturane, ono adate. Wakilalan didhawuhna lagu maring Nabi Ayub apa dawuh urkut birijlik. Urkut nijao sira utawa cara Jawa gejokno sira idrib tekse gejokno sira birijlika lan sikil sira alar ing. Iki cerita-cerita pendekar nek gejokno iso mikir. Fadorba mongko napa? Ora kok mukul terus coba. Gejokno kaya nek ijazah. Apa? Gejok. Mongko gedrukna sapa Ayub fat nabaat mongko dadi apa itu mengalir utawa mongko dadi menyumber apa enomain mata air. Terus Nabi Ayub gudikan wonten ceritane iku. Nak nemene iku Israiliyat ya gudike tenanan tuh nak nemene nganti dikukur ke kreweng iku Israiliyat. Nek gudikine ya tapi ekstrimnya itu gawane mubalek. Gawane mubalek. Oke, pastikan nih gudikine iku iya. Apa dia penyakit gudik bahasa Indonesia nih? Nah, kira-kira. Oh, gudik. Cara Jogja. Gudik. Hah? Gudik. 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 Apa nama bahasa Indonesia nih? Eksim. Eksim. Oh. Ora bahasa Indonesia, bahasa enggak. Apa? Korea kan bukan bahasa Indonesia. Ora gudik. Ora aku malah jenis makanan. Ya harus yang bener. Apa gudeg? Apa? Masuk ngono tok. Soalnya Nabi Ayub itu budikan, tapi orang nemen itu jarine mubalek, jadi dia butuh. Kalau niku gak ada kitab niku ada, termasuk kitab asli karangannya ulama-ulama ahli sunnah yang kompeten, kados Abu Al Hasan Al Asy'ari, Abu Mansur Al Maturidi, karangan asli. Niku ngomongnya kitab sing darane Nabi Ayub budikan nganti diasingkan di kampung itu entek ngamek. Karena cara berpikir Nabi itu penyembuh bagi umatnya. Kalau dia ngalami ngono itu terus piye? Cara berpikir. Nah, Aqidatul Awam yang ngarang Said Marzuki termasuk ulama yang sangat fanatik bermadhab ahli sunnah. Makanya beliau ngendikan wajah izun fi haqqihi min arodi bi ghairi naqsin ka khofi fil marodi. Beliau jelas ngendikan ka khofi fil marodi. Para nabi itu boleh kena penyakit tapi yang ringan. Lalu ya siti, cara pukulan ya siti. Maksudnya itu sing nambahi ganteng, ora kok terus nabi kok pukulan rasa iku ora. Jadi syaratnya ka khofi fil marodi koyo lara sing sidik. Jadi misalnya kok ditakdir Nabi Ayub gudikan, ya sidik nggo syarat bentau loro. Cara ditakdir Nabi kok pukulan ya sitok cilik tetep mari ganteng.
Ora, jadi tetep pas pangeran takoke iku pas. Ditetir udune ora ngarane rai. Mergo mari gak pas. Jadi jelas kakhofi fil maroti kaya loro sing sithik. Jadi bihoiri naksin sing tidak mengurangi derajatnya para. Jadi Nabi gak mungkin terus watuk nganti wigil kaya kowe ora. Iki aja bayangno Nabi Muhammad itu terlalu sempurna. Nabi sing biasa wae kaya ayo kaya apa meneh Nabi Muhammad. Ora mungkin Nabi kok terus watuk menggigil mati. Tanggane ra iso turu. Nabi kok meler, nggak mungkin sembrono pak. Iku Nabi biasa, ora mungkin. Kok mereka kanjeng Nabi? Karena Nabi itu dipakai sebagai malja'u kaum, tumpuan kaum. Misalnya kaumnya wetenge loro yo suwuk Nabi, terus Nabi dhewe aku malah nemen. Sembrono ngawur kata ngaji. Jadi ana aturannya, sehingga kitab-kitab yang nyeritakno Nabi Ayub budikan nganti kono itu dikritik. Nabi mubalek akeh sing cerita Nabi Ayub dikukur ke kreweng, muni kreweng wis salah. Mestine sing mendengar kreweng kok ndi, Bang? Wong ning Arab iku pasti krungono genteng. Padahal syaratnya kreweng ku pecahan genteng. Padahal Arab ku ono gak genteng. Saiki wae golek kangelan kok meneh dhisik. Saiki wae kangelan padahal zaman impor ekspor kok meneh dhisik. Akhirnya dirubah, ngukur nganggo wesi cor, lu malah rawon. Lalu dini Nabi amin kukur orang pegawaian dia. Jadi Allah itu mau sing asli ning Quran itu mau setan dadekno aku duwe penyakit. Ngono to, terus penyakit itu didramatisir oleh sebagian orang. Makane wong ngaji loro, ngaji mbek wong rada ngawur sithik-sithik, nggo syarat. Termasuk mau sing di keyakinan Nabi Ayub budikan nganti ekstrim diusir ning kaum itu fatwa sing rada tapi yo menawa bener tapi pakai ora ana ulama sing garis lurus garis ulama lho ora ulama sing pokoke stres lha iku jenis kaya Sayyid Marzuki. Sayyid Marzuki jelas ngendikan wajah izun fi haqqihi min aradi bi wa nafsin kal khofi fil maradi. Nabi, para nabi oleh loro, tapi sidik ya besar. Misalnya yang saya Nabi Muhammad tahu diantem wong kafir, itu nganti gigi depannya itu retak. Ya mau sidik. Malah kabeh sahabat darani tambah ganteng. Jadi orang oleh baru Nabi kok produk. Jadi pokoknya sidik gue syarat, nak Nabi ngalami masalah sini wong urip. Jadi rawaleh misalnya baru Nabi perang dibacok kena gigi terus mengganggu rawaleh. Ya memang itu tidak terjadi, jadi uniknya Nabi. Jadi Nabi tetap diwiri naqsin kakhofi fil marudi. Jadi Nabi ya tahu, Imam ya tahu, tapi orang nanti loro terus gigil sampai tanggane raiso. Makanya Nabi itu masyhur kan, gigil sedikit, huma khofif, gigil terus ketika beliau yakin sakit menyuruh Abu Bakar supaya ngimami sholat. Itu enggak sampai sekian menit Abu Bakar dari takbir Nabi sudah datang ke masjid yuhada baina rajulain di papa. Karena memang sakitnya agak banget sehingga tetap akhirnya bisa. Kira oleh Nabi kok lorong nganti ning ICU koma ora oleh. Oh cakok kandhanane angel. Ngaji. Ngomong terus gak tau ngaji rupet. Ya, jadi apa jelas ya wajah izun fi haqqihim min aradi sarati bi wairi naqsin kahum fil mardi kaya lara sing ringan khafif maknane apa? Ringan. Mane darani najis mukhafafa sing ringan. Ringan itu mau misalnya Nabi Ayub kok terpaksa budikan yo sithik besar. Ya, misalnya Nabi kok terpaksa lara yo sithik aja bareng nanti ning ICU. Terus koma. Orang-orang. Bukti paling nyata itu ketika Rasulullah mendekati ajal kan terkenal gerah. Tapi nyatanya di semua riwayat Nabi tidak meninggalkan sholat berjamaah. Termasuk akhirnya ketika Abu Bakar ngimami Rasulullah tetap rapuh. Terus saiki iso rawuh dipapah iku lara nemen to. Rapati nemen ngecek iso tindak meskipun di papah. Akhirnya Nabi Abu Bakar ono rapi rawuh terus mundur. Nabi ya maju, ketika maju nyuwun sewu ya serati apa, yang ngimani. Nemen apa orang nemen seperti itu?
Boten nemen. Mulane bener Said Marzuki ka khofifil mardi koyok gerasing jelas ya. Jadi kita kudu ikut madzhab iku. Soal ngomong pidato macam-macam bareng ora wis kantongan. Kowe ora usah gedeng, ora usah setuju biasa wae. Tapi yang jelas kudu kita yakin Nabi ora duwe naqais badaniyah maupun naqais dzahiriyah. Jadi Nabi ora duwe, Nabi elek ora mungkin, Nabi penyakitan ora mungkin sing ek. Jadi misalnya ono iku nggo syarat. Misalnya Nabi kok nyuwun sewu kok agak watuk, ya mau nggo syarat. Wat sithik nggo syarat. Nah, wong iku wong ora pangeran. Misalnya Nabi mau bayang pukulan, misalnya kok ditakdir Nabi Ayub pukulan, itu ya paling ya cinta, gue salah. Iya rak, gue soalnya walhasil gue salah, mau iyo. Ya karena Nabi harus pernah sakit, karena gue syarat dia gak pangeran. Tapi sidik, malah bener Said Marzuki, oleh nyontohnya detail. Wajah izun fi haqqi min arodi, biwiri naksin kelan tampung kurangi derajat. Misalnya ketemu Nabi Ayub terus arahi budikan kabeh kan mesti wong. Woi Nabi kok serem kan? Gak boleh seperti itu. Bukhairi naksin. Kalaupun ada penyakit yang tidak mengurangi derajat Nabi. Kakhofifil maroti. Koyok gerasing ringan. Dong ya oke. Saya pulau setuju. Kita harus berkeyakinan gitu. Meskipun banyak kitab juga yang cerita Nabi Ayub sama dikukur benar. Orang-orang itu sono sete gitu. Ono sing ngene. Ono sete terus nak salat ya. Coba bersolat. Kok nganti roh berarti pengikut aliran. Oh sini-sini kok. Ora tak aku murid dunia akhirat nah gitu. Cuman aku hiburan ya, kowe di hiburan. Mesti hiburan ngene, kowe lara. Satu-satunya cara ngobati kowe cek nama Nabi Ayub. Lah wis ra apa-apa nak nggo ngono-ngono nang tok kok. Saya kan fakir, saya kira kan fakir, ya sering lara. Terus kadang hiburan ya ijek nemen. Ya sing nang ngono-ngono tok ra. Tapi tetap aja bayangno Nabi Ayub nganti ngono. Cara dadi Nabi Ayub ora trimo, munyak wong ngawur. Karena tadi Nabi itu makwa kaum, wa mal jauh kaum. Di mana Nabi itu adalah tabibu kaum, dokternya kaumnya. Wong loro wae diobat Nabi. Kalau Nabi sendiri ngalami seperti itu bagaimana? Makanya tadi wajah izun fi haqqihim min arodi bi ghairi naqsin fi ilmah. Bahkan Nabi sekedar diarani adar, pangeran gak terima. Mergo Nabi ora oleh. Jadi Nabi ora oleh mensau impoten utawa apa ning alam yo ora oleh. Kowe ngerti adar itu. Sini ku lho ndoke ku foto gede yo. Apa cara Jogja? Apa? Kondur. Cara-cara kowe. Apa maksudnya sing kusuk apa? Naruh kan juara. Tertun. Apa kan? Kowe sing luwih vulgar apa? Tertun. Sama tak cerita di bukti nak teori ini Said Marzuki itu bener. Said Marzuki itu termasuk mujaddid alim-alim wong yang ngira itu Said Marzuki sehingga Nabi Muhammad Akidatul Awam. Mana orang kitab cilik baru kagak Akidatul Awam. Mana anak-anak pulau cilik-cilik lah tak pernah kalau Akidatul Awam. Santri pulau begini mesti mau Akidatul Awam. Tiap hari. Sehingga kalau Abdul Bismillahirrahmanirrahim ini sani kau maujudun qadimun bagi mukhalifun lil khalqi sampai saat terus. Beliau menutup nazuman itu Nazi mutilka Ahmadul Marzuki. Kowe rasul nazumno kitab iki jenengku Ahmad Marzuki. Mayan tami li sadiqil masjid. Kowe roh nasabku wae tok Kanjeng Nabi. Jadi ora tok karmen tok karmen. Jadi dene PD Nazi mutilka Ahmadul Marzuki mayan tami Isodiqil masjid. Wong sing nasabe tok as-sadiqul masjid. Mane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi aqidatun mukhtasar walil awami sahlatun biasa. Iki nazuman sing gampang. Jadi kira apal kok banget. Terus walil awami sahlatun kanggo wong awam yo. Itu beliau cara pandang Nabi itu memang boleh sakit boleh, tapi harus diwiri nafsin tidak ngurangi derajatnya. Contohnya khofi fil marodi kalau loro sing ringan. Jadi bayangno misalnya Nabi watuk iki ya sak kadare. Ora kok wow sampai tanggane kramen. Umpama Nabi gerah ya ora sampai ning ICU terus koma. Ya ora lucu tuh. Nabi ini koma. Sampai 4 hari enggak sadar.
Terus malaikat itu wae Nabi kekasih pengiran itu di barno. Kok yo mikir wong itu usah pandangannya angel. Karena zaman ngomong ngaji, paham ya wong iki kudu ngaji. Kene sing ngecelok wong alim ilmu kudu entek kono ora tau maca kok ngomong ae piye. Iya ora nyindir sapa-sapa iku kowe tak kandhani kok senengane. Senengane kok bayang wong liya iku malah kriminal meneh. Kandhani kok. Ya jelas ya, jadi kaidahnya jelas ya wajah izun, apalah wajah izun di hakihim min arodi bi ghairi naqsin ka khofih bil marodi. Jadi Nabi boleh gerak, tapi sing orang ngurangi gerak. Jadi misalnya kira-kira Nabi kok nek ICU seminggu, wong harus di jadi kekasih pangeran, loro kok nganti ning ICU. Kan gak kebayang Nabi kok nyuwun sewu buang hajat ning tempat sehari kan gak kebayang. Tetap umpama gerah sampai seperti itu kita harus yakin seyakinnya. Tetap utuh biwiri naqsin. Kalaupun gerah itu kahofil mari kayak gerah sing. Ya bukti paling gampang ketika Nabi sebelum wafat ya gerah. Tapi nyatanya Abu Bakar kon ngimami bariku nututi tidak nututi masjid. Dan akhirnya Nabi menjadi imam. Dan sebelum wafat, detik-detik sebelum wafat ijek ngendikan nek Sayyidah Aisyah, ijek ngersakno disiwaki, ijek ngersakno Sayyidah Fatimah rawuh, yang ngendikan panjang lebar ke Sayyidah Fatimah. Artinya enggak kehilangan kesadaran sama. Nah, kan enggak komarong minggu di rumah bareng donya entek mati ya. Kok gak mati genane genane. Jadi kowe wae mati ku ora bener. Donya pas-pasan to sik. Diobat no donya entek tetep mati. Terus matine ora sopan maksudnya. Akhirnya anak putu mulai Pak, ape mati kok ngentekno. Iku kowe, takwane niku ojo lakoni. Ape mati kok ngentekno. Terus ngono matine jam 09.00 wae wong kerja. Koyo wong etika. Lho nak kiai ora apa-apa akeh santrine lan kowe. Lho kula ora bolak-balik wong belah yo. Wong belah nak wae ape miyang ono mati kan ra sido. Tahu ape miyang berangkat ning belah ono mati. Gus wae wong kerja ono mati. Jadi dia kecewa, no tanggane mati kok ning jam apa? Jam kerja. Jangan kena mati sing tertib. Ono etika. Yo donga mulai saiki ya Allah, saya ingin mati secara beretika. Ujune sithik wae kok ape mati loro sik. Entek bisa. Lho nak mari kan lumayan kerjane ora tetep mati. Lu sopan loro. Ya cuma ya donga ya pengeran kuwasa donga manja ya pengeran donga Gusti. Kalau eling ngaji kusubak mati harus beretika. Matikan kami secara etika dan elegan. Ya ora usah sedhuwur koyo Habib saya mati pas sujud kedhuwuran niku putune Kanjeng Nabi mati sing biasa yang penting rapat 3 wong akeh. Sing standar no. Standar. Jadi aku setuju dengan Said Marzuki. Mulane kula maca kitab niku kata, ya ana kitab-kitab sing bombastis terlalu dramatisir gerai Nabi sinten. Ayo, iku yo kita, tapi kita anut separuh sithik. Kita anut kitab-kitab sing min kholisi madzhab Ahlussunnah wal Jamaah sing jemur niku dikarang Said Marzuki, ini dikarang Abdul Hasan Al-Asy'ari, terus Abu Mansur Al-Maturidi. Itu mereka berpendapat enggak mungkin Nabi sakit sampai seperti itu. Makanya terjadi kaidah wajah izin fi haqqihim min arodi bi ghairi naqsin ka khofi bil marodi kaya gerah sing sithik. Makanya Nabi misalnya kena panah di perang Uhud ya mau sithik. Sampai sahabat darani Nabi jek rodok luka di giginya tambah ganteng karena sithik. Sithik kan. Nabi kena panah ya pernah. Udmiya wajhu ya sithik. Nabi ya pernah luka kepala sithik. Ya maksud sampai digerebek, tapi ya tetap ganteng karena sih. Jadi kabeh Nabi itu seorang pilihannya Allah, sudah segitu Allah nakdirkannya. Paham ya? Jadi ya sudah harus seperti itu. Eleng-eleng pokoknya biwiri naqsin la khofi bil mardi eleng-eleng. Jadi cerita-cerita wong sing saenake dhewe iku sembar.
Sebenarnya rasa dipercaya. Kita ngikuti min kholisi madhabi ahli sunnah wal jamaah. Apalagi itu apalane gampang. Karena apa wau biru irina kesin kakhofi fil ardi koyok loro sengri. Dan itu disarah-sarah yang ditulis para ulama. Wa ma khufiya min kada wa kada tentang Ayub ufabatilatun. Cerita itu dianggap biasa. Nah, Nabi kok Rasulullah bayangno lah. Kalau bayangno Nabi kok ning ICU sampai sekian hari itu kan enggak kebayang. Ya mau pertanyaan kalau malaikat wopo wae. Pokoknya malaikat bagian penyakit, cek mentala nih Nabi ini. Akhirnya kena jadi orang biasa, Nabi udah mentolo bukan. Makanya tidak usah bayangkan seperti itu. Apalagi kita punya bukti Nabi Muhammad ketika kecelok gerah dan itu gerah menjadikan beliau wafat iku wae. Akhirnya rawuh teng masjid. APK bundut dengan kesadaran penuh cek wasiat sholat. Ya jong sholat temjogo anisa wong wedok iku rumah sing apik dina sing apik. Ijek sekian dan itu terkontrol semua. Umatku piye semua. Enggak ada mengigo, enggak ada ngendikan enggak sadar. Enggak ada ketika beliau mau ingat Allah supaya lebih sopan minta siwak. Jadi cara kowe mati ku nek iso ya sing terbit. Sikatan sih, orang perokokan mampu mati. Nggak sopan. Perokokan rokoknya murah bisa. Kalau menyanyi, jadi Allah buat. Saya bermangan jengkol rokokan. Terus ditalkin Allah mati. Jadi bukan malaikat tapi nulis dosa itu munirnya Allah. Menulis ganjaran abu apa? Jengkol. Ribet sama mati itu. Boleh sesopan sih sekatan sih apa? Sekatan sih terus wudu terus nilo anak. Cuma apa mati oke toh. Terus mati tenan. Wah kan kita keramat mati berperadaban. Wah. Paling gak atas bangun deh Quran. Ulang itu mana lagi ya pas pada haji. Beberapa orang dimintai doa supaya ingin kabur dari tanah. Nah ngendikan itu santai. Cuma mau nak mati Selasa, berarti aku mau ngalim. Aku set up jual hadat, mau ngalim-ngalim, aku budutnya Selasa, bagus yang ngalim-ngalim. Nah aku mati Jumat, berarti aku wali. Jadi pilihannya apa terus? Dia semua ya, guyon semua. Terus sering mau coba manakib Khadijah Kubro. Itu satu nabi dunia fauziran itu Khadijah dal Kubro. Lalu ditekdir di sarep noning ma'alah. Inggris Sayyidah Khadijah. Bapak kamu itu semua guyon. Sejujurnya aku tak ngaji Quran, kalau nak khatam, wis gak usah. Aku serau satu nak nulis kusno khotimah. Baca Quran khatam, baca doa Quran khatam itu sebab itu punya etika, seperti itu punya etika. Kamu itu punya etika, jadi tertib terus bagus lah. Awas kena sonong. Pemenang kau resik duit wabe, sawah tegal didol terus tetap gak ada. Yo cukup mana? Ini fatwa yo. Kira usah berhubung, gue kusun lagi orang Islam milih, ya udah mau saya ya Allah atas nama harkat dan martabat dan etika seorang bapak. Kalau mati udah sampai ngetek no, wong dunia rantai mawon, namun sawah sapeta, apa mana? Insya Allah mustajab, mau nanti, lumayan lah, mati ku anakku ini sawah dijalani bapak tegar. Orang kok tiap tonggo-tonggo di sawah, mari bapak ngetak dunia sampai mati. Jadi status pergi membawa harta dan ya. Oh itu guyon tapi angen-angen deh. Kalau rasa kalau nanti tapi rasa tersinggung biasa lah. Ya setuju ayat madzhab sunnah gitu Pak. Ya sakit tapi tetap diwiri nafsin kakhofi fitmah. Tapi nak ono wong pidato nyentang Nabi Ayub budiken diasingkan isben. Kemungkinan wong iku ora roh. Ora tau ngaji jalalan paham ya. Atau roh tapi itu sing iso dijual. Atau ya hiburan. Tapi nek iso aja lah. Nek iso kita ora keyakinan sampai se ekstrem itu. Kan saat itu Nabi Ayub. Terus Nabi Ayub cek sugeng lu. Wah darani ngono, kan ekstrem cerita yang di itu kan. Nah, ono kitabnya ono yang cerita Ayub maksudnya, yang cerita Ayub. Apalagi dia Nabi Ayub, memang dari awal orang sama sekali dia Nabi Ayub mengalami seperti itu. Apalagi kan Nabi Muhammad SAW tentu di kelas yang terbaik, gak pernah mengalami kekurangan apapun baik rohani maupun jis.
Bahkan ketika beliau kecelok sakit itu masih bisa jamaah di masjid. Karena Nabi dipilihkan Allah ahsanan nasi khalqaw wa khuluqaw. Bentuk fisiknya yang terbaik, bentuk perilaku akhlaknya juga terbaik. Makanya wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqaw wa khuluqaw. Baik secara fisik maupun secara moral. Ya, terus Nabi Ayub diobati pangeran urkut diri jelit ayil ardo tegese nginjak bumi idrik tegese apa gejukno apa masa mungkul gedrukno sira manabat ainu main fakila hadza muhtasalun dari hadza utaiki muhtasalun iku alat sing digo adus mahun tegese banyu tahtasilu kang adus sira lama bari kang adem kang nyaman wa syarabun lan yo banyu sing kena mbok umum tasrobu tegese umbah sira sangu sanget mah. Jadi Nabi Ayub ketika mengalami sakit, itu malah ngetokno mukjizate, bumi digedruk lalu mengeluarkan air, yang air itu ya layak diminum, ya layak untuk mandi. Maksudnya itu enak. Kadang kan ono air layak gue mandi, tapi gak layak gue minum. Kayak kali itu kan di rumah adus kena, tapi gue minum kan betul apa? Layak. Fakta salam kong adus soko Nabi Ayub, basyari balan mungkin sama Nabi Ayub. Kalau nak ceritanya semua, adar kondor yo. Nabi ujarani kondornya pengiran ra trimo. Sampe tak critani, tapi kira rodok jorok. Tapi iki tenan ana kitabe. Nabi Musa itu kan nabi. Wong Israel itu adus ning kali. Tapi ora ning gajah wong ora ya. Pokoke ning kali, sungai lho. Ning sungai. Nabi Musa. Yo ora sungai Jordan yang urung ning ngendi? Urung ning Mesir jeneng ndi? Ning budi Palestina jeneng Jordan yang kowe bangsa ngono iku. Karena di Syam itu Jordan, Palestina, Israel, Lebanon, kabeh jenis apa? Syam pesetan. Karena orang-orang Israel nak mandi nih kali bareng yudo, jadi kalau Rukin Mustafa yudo bingung sama Adris. Zaman itu, kan coba zaman kan uang dia gede, orang tua di sini sopai mono. Tetapi Musa kan jenenge Nabi kan priyayi, jadi nak Adris itu DWA, mojok DWA terus nganggo satir, nganggo apa? Akhirnya digunjing no, ma yang nak Musa ayah tasila ma'ana illa anahu adar. Ya tak wari besar be, ma yang nak Musa ayah tasila ma'ana illa anahu adar. Musa rawani lah adus mbek kita-kita, mergo dhekne iku adar. Ya adar mau ora tak bulan-bulan ya. Aku kan gak biasa jorok rugen sing jorok. Oh kan adar kondor. Disokoe iku. Di gede jadi. Gede apa ada ora jelas iku. Wah, akhirnya pangeran ora trimo, nabi ini digosipno adar gak trimo. Tapi pangeran ora trimo anak nabi ku buka aurat kan sampe ayo delok kon kan mungkin. Akhirnya pangeran duwe cara dhewe. Mulane ana ayat kalladzina adu Musa fabarra'ahu wa mimma qalu. Dadi kowe aja geman kaya wong sing tau menyakiti Nabi Musa. Terus ayat fabarra'ahu wa mimma qalu. Kemudian Allah membebaskan dari tujuan itu. Caranya piye? Allah ora kurang cara, Allah pinter, nomor karuan pangeran teman pinter. Nah Nabi Musa langkon konfirmasi, lho delok aku gak adar. Kan purna, napa? Akhirnya didesain pangeran ini. Nabi Musa itu adus ning kali dhuwur. Yo nganggo satir, nganggo hijab. Ya satire sing kono ben ngene pinggire wit bawa pokoke nganggo satir. Lambine didakok ning apa pinggire kali yo. Bisa. Oh, pinggire kali. Bisa sekor bocah. Sing pinggire kali. Ditakoni watu. Gampang watu apa wit? Watu ya sama ning wis pokoke ning pinggir watu. Dalam banjir iku munggah. Rodok munggah, Pak, banyune munggah. Tapi ora koyo Bandung kok Jakarta ora macam-macam. Akhirnya kambine iku katut. Lah watune ya rodok kurang ajar, watune melok katut. Ya rodok aneh, watu iki rodok ra duwe sopan. Watune iku melok. Kintriate dia keramat Nabi Musa. Mergo nak watune ra kintir, iku watune Nabi Musa iku telas. Jadi ya rodok aneh dene hukum keramat mujizat. Akhirnya Nabi Musa gak sadar ngejar ke bawah lewat ngomong Israel sing lagi. Ada iki cerita. Akhirnya mereka roh. Lho jupune ra apa-apa. Tapi Nabi Musa gak dosa, dia ora sadar sebentar. Iku tunggal kok genane gempa wong Yogyakarta depan kok. Apa terus melayu. Ono to? Ono ta kata? Iku ora dosa. Perkara di luar sadar. Wis mau pangeran kepengen terkonfirmasi nak Musa itu gak ada, tapi Musa ora usah dosa. Nah jumpa pers kan dosa, dulu kan dosa.
Akhirnya Nabi Musa ngamuk, watune ditok-tok mati pecah. Watu gak sopan, labine Nabi juga melayu. Jadi Nabi Musa itu ora trimo kerentuk wong, watu itu Pak. Itu kok tongkat keramat wajur sama lama-lama. Oh, mangkal ya. Ora ada akhlak. Iku sabar doa wa mimma. Artinya gini, meneh kayak penyakit jobo kaya pukulan roto itu gak mungkin. Sekedar gosip sing sifatnya jero kaya adar wae Allah gak terima. Artinya Allah gawe nabi itu sempurna zahir, sempurna. Nah, maksudnya nanti cek. Jadi gak mungkin misalnya umpama nabi pukulan umpama iku maling mung sitok nggo syarat. Iku di tempat yang tepat. Umpama nabi ditedir kudu-kudunan nggo syarat nak loro. Iya mau sidik paling disikil ra oleh nabi udunan hebat ono maksudnya. Nah kowe oleh wong kowe wae kono maksudnya gak penting kok. Paham ya? Jadi tetap kabeh biwiri nafsin ka khofi fil ma'ruf. Ya eling-eling awas ya. Wong ngomong nak anut. Kowe mikir. Aku lagi rahasia ketemu nabi itu saumuni. Nabi duwe apa kekurangan fisik. Apalagi Nabi Muhammad yang didesain semuanya kelas A di atas para nabi. Ora usah di atas kita, malah di atas para nabi. Ane wa kana Rasulullah sanan nasi khalqa wa khuluqa wa antal haqqi turuqa kana khuluquhul Qur'an wa simatuhul kufran yansafu fil ihsan wa ya'ti dan seterusnya. Ya, jadi ya Nabi Ayub lah ya tahu gerak, tapi tidak segitunya. Kenapa yang apa tidak segitunya? Kiwiri apa? Naksin kakofi itu. Wah kenalan pareng ingsun aku marang Nabi Ayub ahli keluargane Ayub wa Islam lan sebagainya ahli ma'lum kan sertane ikilah. Ahya tegese uripna sapa Allah lagu marang Ayub maning wong mata kang wis kambudut sapa man min auladi saking putra-putra Nabi Ayub wa rasa kabulan rezekine sapa wa Nabi Ayub misal ing sepadane aulad. Jadi ini cerita-cerita itu anak-anak Nabi Ayub sempat kabundut, akhirnya apa? Diuripno malih. Jadi termasuk godane cuciane Ayub, tahu ditakdir anak itu mati. Nah cerita, itu mungkin benar karena nggak terkait fisik. Jadi ceritanya itu setan nantang Nabi Ayub, kowe tak bodoh, semesti kira kuat. Orang itu tetap kuat, mereka itu wis ditulungi Allah. Setan gak terima meromai Nabi Ayub, omai dirubono, anaknya mati. Jadi setan ya terlalu legodo sampai mau. Ya omah dhisik kan apa itu? Pokah. Cara si Nabi Ayub di omah cor-coran beton gak kuat setan legodo. Walhasil nah ketika Allah ngersakno mulai bela Nabi Ayub sing wis mati dari mereka dihidupkan kembali jenenge apa? Ahya wa lahu man mata napa? Min aulad. Wa razaqahu mislahu selain putrane sing wis mati dihidupkan lagi. Allah memberi bonus Nabi Ayub punya turunan yang sejenis itu. Jadi akhirnya ya untuk bonus jadi putrane sing kabudut urip ditambahi di putra-putra sing luar biasa. Mate jenenge apa warzaqahu mislahu napa warzaqahu mislahu. Jadi wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'hum. Rahmatan karena jadi rahmat nikmatan yang sudah dinikmat minat saya kita wati karena jadi kepengat ibadah yang sudah dipengat di ulil albab jadi wong sing duweni akal. Jadi ashabil ukuli tegese pira-pira sing duweni akal. Waktu lan jupo sira biadika kelantangan sira disan isi gegem. Sak nopo sak gegem sak tekem lho kaya ngono. Wa disun khusus jamun. Kusmatun sak tekem min hasisen saking suket. Al-Qurban utawa semacam pring. Qurban semacam pring utawa alang-alang utawa napa iki Pak. Pokoknya wet sing koyo tebu itu jenis hutan dengaran apa ya? Wet sing tebu, alang-alang, jenis alang-alang atau suka gajah, pokoknya jenis apa? Pokoknya hutan apa? Jenis tebu. Tapi nak tebu tenan kan digenggam 1 sampai sedeng tangan. Ya kan Nabi Ayub disuruh ngambil suket atau jenis tebu yang mau pas alang-alang, sing jumlahnya 100 kon ikat terus kon nyeblakno bojone pisah. Lah nek tebu tenan kan 100. Lah nek pring malah. Ya kutban itu jenis pring tapi gak pring, jenis tebu tidak pokoke ngono. Oh ya kalau mungkin ya suket alang-alang atau pokoke bangsa itu. Ya jadi kalau tak cerita sithik mukadimah ya iki Nabi Ayub kan ya mulai rata-rata Nabi kan.
Terus Nabi rata-rata bojone ayu urip dikaten ya. Mulane al ulama warasatun amin. Serasa terus ngono-ngono. Akeh sing tersinggung. Nabi ayu bojone wae. Wong ra wis ayu syaraté iku rambute ya. Gak oleh bojone Nabi rambute keriting ruwet ora oleh. Mergo ganggu kecantikan. Kowe iso gawe wong ayu keriting lho. Koyo wong Afrika. Nabi ayu bojone wayu rambutnya wangi. Suatu saat, ini cerita sebagian versi. Tiap hari itu kerja untuk nafkahin Nabi Sinten. Suatu saat ada kerumunan orang, ternyata ada pertunjukan setan. Bisa setan sering muncul. Saya kira ada rapati muncul. Mungkin istirahatnya manusia. Masyhur udah ulama-ulama. Setan saya kira istirahat. Terus manfaatnya maksiat yang sudah beredar. Makanya maksiat yang beredar mengistirahatkan setan. Setan serap muncul, terus perwakilannya sudah terus banyak. Akhirnya si garwane Nabi Ayub melok delok, ternyata ngobati wong loro mari, ngobati wong loro mari. Masuk wong buta langsung mari, pokoknya pertunjukan setan. Wong jenis seorang istri, innali zaujan, saya punya suami yang punya penyakit akut. Mbok yo kamu mengobati. Tertarik sama, tertarik ambil jasane paranormal ini. Yo oke, tapi syaratnya sitok apa? Kamu tidak usah bayar saya. Padahal semuanya kon bayar. Kamu tidak usah bayar saya. Cukup kamu ngakui innaka syafaitani. Nanti setelah suami kamu sembuh, kamu atau suami kamu bilang ke saya innaka syafaitani. Kamu menyembuhkan saya. Sampai dikonfirmasi ke Nabi Ayub. Saya tadi ketemu topik luar biasa dan tidak minta upah. Hanya kamu disuruh ikrar ngakui kalau innaka syafaitani. Oh Nabi Ayub marah. Oh itu mesti setan. Uang kok kondarani nak dekne sing menyembuhkan namun Allah. Dua kar bojo elek. Suatu saat aku nak ismari tak tutup ping 100. Saking tersinggungnya istrinya terpapar terus ya terpapar mengakui jasane napa? Itu satu riwayat. Riwayat yang kedua dan ini saya setuju riwayat ini. Riwayat ini saya lebih setuju. Nabi Ayub itu kan miskin ya, miskin karena tidak ada yang rumah mungkin loro. Istrinya itu cari pekerjaan, membantu rumah tangga cari. Suatu saat itu, hari itu nggak dapat roti, nggak bisa beli makanan roti ala orang Arab. Delala itu anak rojo sing rambutnya itu merodol, putri aja sing rambutnya itu merodol. Itu ditukokno rambut nggak ada. Terus anak saya mbara siapa yang rambutnya bagus mau dibeli untuk menyambung rambutnya putrinya. Terus setelah itu apa? Istrinya Nabi Ayub itu punya rambut yang luar biasa, tak keriting gitu. Ya kan ya gak apa? Didol demi dapat nafkah. Kanggo biayai sinten? Nabi Ayub. Saiki misalnya ini, kowe iso bayangno wong ayu terus rambutnya ketokan. Tapi aja bayangno gundul, pokoknya ketokan tok. Kan mesti hilang nopo? Tingkat kecantikan. Ya tetap ayu tapi gak sempurna. Berkurang. Nabi Ayub mangkat. Jadi wong lanang itu egois, karuan paham deh. Mergo bojone ndak seayu kalau Panjang jorok lah udah Twitter kabeh. Jadi syarat wong ayu apa Mus? Ya ayu rambutnya panjang. Anjir, kowe gak keriting. Tak keriting sembulat maksudnya. Nah, keriting ngombak ra apa-apa sembulat ya. Wis kok kowe ora oleh rambutnya ngono. Lah akhire pangeran gak terima, pangeran yo unik. Wong niate ku dhewe ndekne kok malah dituthuk satu di sebelah itu. Tapi pangeran yo ora kepengin Nabi Ayub itu melanggar sumpah itu pangeran. Mulane kula bolak-balik ngomong, wong sing penting disayang pangeran. Mergo Nabi Ayub nglaksanakno sumpah, ini sumpah fa wa la adribannaki mi atas sautin, kamu pasti sampai 100 cambalan. Pangeran kan gak terima, lho wong rambutnya didol dilindikne kok enak wae malah ditutuki. Pangeran gak terima, bela bojone. Pangeran yo ora kepengin Nabi ku kekasih pangeran kok melanggar sumpah. Akhirnya kompromi. Yo wis kowe gawe ikatan jumlah ya 100 sebelahno pisan. Anggap ae wis ben 100. Iku jenenge khilah, napa? Khilah. Akhirnya tenan gawe suket jumlah 100 di sebelahno pisan dianggap wis 100. Bojone ra perlu lara mergo mau pisan. Nabi aja ora perlu melanggar sumpah mergo jumlahe 100. Itu jenenge tengah-tengah kompromi. Ya, tapi ora kompromi politik, iki kompromi hukum. Ya, jadi Allah mergo ngregani jasane sinten? Garwane Nabi sinten? Nabi Ayub.
Ya, jadi kalau setuju cerita sini, mereka nopo ketok nak wong lanang iki wong lanang tenan. Karena wong lanang lucu, misalnya gue wong lumpuh, terus bojomu kerja, mesti oleh. Tapi nak kerjane nganti dadi elek, mesti kaya ora trimo. Mergo satu-satu nikmat lumpuh cek gagah di bojo ayu. Karena wis lumpuh terus bojomu kerja ngernek terus wireng kabeh. Lumpuh bojone wireng kabeh kan yo. Milih di. Milih tetep ayu tak elek lah santuk duit jawab. Kok wong lanang-lanang gitu. Milih Ayu. Milih ayu. Senajan to rada kurang. Pemilihan di lumpuh bojomu kerja serabutan duit akeh nganti elek. Ambek kerja adeng-adeng tapi tetep ayu milih ndi gitu. Adeng-adeng tetep ayu. Adeng-adeng Tetep ayu. Tapi kalau ngono salah. Salah tapi rasa ngono bojo kowe salah. Ya sik iku rido mek kanca. Iku yo gajarane gede, no? Gak kalah apa. Jadi akhirnya Nabi Ayub kan gawe napa? Suket atau napa jenis napa alang-alang kan apa jumlahnya berapa? 100 disuruh nikah fadrib mongko mukula sira bi iklan ikilah dutan min hasisin zaujataka ing bojo sira. Wa kana lan ana sapa Nabi Ayub qad halafa teman-teman sumpah sapa Nabi Ayub layat riban nahami ataturba. Bakal mukul sapa Ayub ha ing bojone mau mi ataturba dan kelan 100 pukulan. Li ibto iha krana terlambat ibu zauja alih ing atase Ayub yaman ing dalem siji dina. Jadi mau terlambat, mereka terlambat mau boleh penggawean gantung untuk iku melok. Cara saiki audisi melok apa? Kelayakan apa? Rambut. Jadi kan sebelumnya kan diseleksi sih, ya melok seleksi kelayakan rambut yang dituku napa putrine Raja. Akhirnya mulai terlambat kok ngamuk. Sing lanang mulai dhisik dipek menang itu. Ora iso mergawe, dimergawe bojo ora ideal. Jajal ke di bojo kerja. Gue pengen bakmi, terus ditukokno mie ayam, kita tetap ngamuk terus. Ngamuk lanang. Mergo aku pengen bakmi ditukokno. Misalnya aku bojone tak siram ra ini ya. Wes lumpuh yo jek selera ya. Wong lanang kacau. Kacau. Pakane ngono to. Wah, ya Allah. Wong lanang. Wes kok kacau. Dan Nabi Ayub ngono sing wedok wis kangenan mergawe teko terlambat sithik ku ape di duduk. Lah aku ngono iku berarti rada anu tapi ya. Masalahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora ngono. Kalau dadi ora oleh muni dalil. Nabi Ayub ngono bisa ngene aku. Nabi Muhammad dul. Dadi anu teh Kanjeng Nabi. Nabi dawuh khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang terbaik dari kalian dan yang terbaik dengan istrinya dan saya adalah orang yang terbaik memperlakukan istri. Ayo ke anda tapi ayo Nabi Muhammad. Tapi kita itu ayo kabeh. Kelakuan lho, ayo Nabi Muhammad. Kelakuan lho. Ora idola Nabi Muhammad, kelakuan. Nabi ayo. Ora usah munafik, biasa wae. Nah idolane panutan Nabi Muhammad. Nah kelakuan yang babi mirip tuh. Iya. Dia mau gue kepengen mbak. Terus bujuk teko. Itu kalau cilok atau mau. Mesti ngamuk. Umpamanya anak tadi ini bersuwi. Jebule tubuh yang tidak sesuai selera. Ngamuk lagi. Ngamuk. Oh ngamuk. Mana. Ibu bujumu cara aku tak nasihat. Apa sorora ini. Tak jelas, no? Ya, jadi mengalami wala tahnas tapi aja ngelanggar sumpah siro kita tidur dia kelar ninggal mumpul jauh. Jadi Allah itu saking sayang ini nabinya, ya sayang dengan istrinya nabi. Saiki bojomu ngono iku tidak karena salah, maka enggak pantas dapat hukuman dipukul 100 kali. Tapi Allah juga ingin Nabi Ayub tidak melanggar sumpah. Akhirnya solusi tengah piye? Ambil suket jumlahnya berapa? 100 tapi hanya dipukul kan sekali. Pak Khoda mongko jupuk sapa Ayub nyata udin ing 100 pot 100 genggam minal idkhir sangi suket idkhir awiri udaliane idkhir ya jenis suket. Fadoro bah mongko mukul sapa Ayub ha ing zaujah bihi kelawan ikilah ud berdatan kelan sapukulan wahidatan kan si
Tapi gue dianggap menyelesaikan apa Sumpah. Kalau cerita tak. Innaha ba'ad du'abaha birohi faili khina lam tajid se'an tahmiluhu ila ayyub. Jadi dia itu sampai menjual rambut. Du'aba itu rambut yang menjadikan seorang perempuan itu cantik. Jadi du'aba mirip rambut sing cara Jawa kaya sing dikokoni. Kan rambut ada yang belakang sampai ke pinggang mungkin. Yang depan itu ada kan rambut. Yang depan itu jenis rambut du'aba. Itu diketok karena dijual untuk membeli roti. Pas itu ada sayembara, siapa yang rambutnya bagus mau dibayar. Karena hari itu nggak ada yang untuk nafkoi Ayub, itu dijual. Nah, dia harus dipikir terus. Marilah Ayubnya kan tetap berkurang. Nah, contoh ya saya. Suang lanang egois. Ini mau surah kerja itu kok nomi Ayub enggak. Jadi Ayubnya nak ngono iku berarti ayo. Tapi panutan tetap Nabi Muhammad. Tapi kelakuannya Nabi Ayub. Inna saat temen ingsun wajadna metu ingsun ku ing Ayub. Ingsun Allah metu iso pira ing wong sing banget sabar. Nikmat sabar terus bagus sapa alat kalau Ayub putih Ayub. Inna saat temen Ayub ku awakun wong sing akeh bandene ning Allah reja untuk si akeh bandene ilang. Maksudnya setiap sesuatu pada akhirnya Nabi Ayub hanya kembali kepada ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Wat Quran ini ngosiro ibadah ing pira-pira kawula kita. Rupane Ibrahim, Nabi Ibrahim, Ishak, Nabi Ishak, Yakub, Nabi Ayub. Kabeh iku ulil aidi, wong sing duweni kekuatan. Ashabil quwat, sing duweni kekuatan fil ibadati dan ibadah. Itu orang-orang hebat yang punya kekuatan dalam ibadah. Misalnya nak mulang yo betah, wiridan yo betah, umat-umate yo betah. Iku jenenge ulil aidi. Para nabi itu syaratnya harus orang-orang yang kuat. Coba jadi nabi mulang cok serang, kecewa santrinya mutung, kecewa umatnya mutung, wah seram mutung. Ora oleh nabi ngono, kiai ngono ya ora oleh. Aku lan nuruti mutung wis mutung mulai dhisik, engko ya ora jelas ya. Tapi ora oleh niku kabeh kiai kudu ulil aidi wal absar, harus warasatul apa? Anbiya, harus punya kekuatan untuk ngelola umat. Ngelola umat nuruti kecewa. Orang kecewa piye? Kiai nak bener ya biasa, kiai bener. Nak salah dibuli. Wong ora oleh salah, kiai ora nabi. Memangnya kiai itu maksum kan tidak mesti memungkinkan salah. Salah jolol, nah bener jaga biasa. Loro tahu, udah punya loro. Tapi ya sudah biasa lah itu. Sementing kita nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku salah ya harus istighfar be pangeran. Apa istighfar be? Salam dulu ya kan. Sebetulnya kita ini menghadapi zaman yang kacau. Kacaunya tadi. Mulanya Hasan Basri itu pernah ngajar. Kadang yang diulang atau yang mendengarkan itu yang hasut-hasut. Sampai diingatkan, ya Hasan, banyak yang mendengarkan jenengan itu ingin menunggu salah jenengan. Itu jenengan harus diberi. Hasan Basri, muridnya Sayyidina Ali. Orang era dulu sekali. Sampai tahu kan kitab Ihya dibagi Qolal Hasan Basri. Sampai orang banyak di Indonesia banyak nama Hasan apa? Basri. Ilat Jawa jadi Hasan besar itu. Ada itu Hasan Basri. Kena ilat Jawa. Hasan musuh Mak Lampir. Delok sinetron Mak Lampir itu musuh Mak Lampir Hasan Basri itu Kiai Prayogo. Kalau seneng delok Mak Lampir. Mergo timbang digodha setan was-was mendingan delok gambare. Tapi aman jadi rukulo, makome beda. Ya maksudnya selingan. Bojo kula sering Islam. Gus jenengan wong alim sering delok sinetron dan seneng gue delok Mak Lampir, berburu hantu wis lucu-lucu. Mergo tak anggap ngene, pangeran cek apian. Wong golek hantu kok entuke dhuwit. Jadi akhirnya kowe makome beda kan. Nek kowe delok kan mergo artis ayu terus eling terus. Iku kelakuan. Nah aku yo delok ya pangeran beda cek gampang. Wong buru hantu kok entuke dhuwit. Coba reality show apa maksudnya ini? Itu untuk duit apa untuk hantu? Iku rahmati pangeran tak ada pangeran. Rahmati pangeran. Syukur bisa mati pokoknya. Tidak mati delok pangeran. Mubalek. Iku nawakno swarga. Dene dhewe mesti mlebu swarga. Mun iku yo payu. Terus pangeran mati antaran maksudnya luar biasa. Wong itu wajib taat sing lanang. Padahal sing lanang dhewe gak layak ditaati. Saking apikane pengiran, kalau mbak pengiran, jatuh api anehmu. Bagi gue kan seneng kiai diganjar pengiran, aku seneng gue diganjar pengiran. Padahal foto-foto prospek pasti. Terus kiai kan juran nabi, ramstin buswargo, itu sing seneng ya harus diganjar pengiran.
Padahal dia ini dewi rampung besar. Cuma dibanding gue luar ramas di gue. Maksudnya dia mau cerita kiai kan gak nabi, tetap aslinya orang pati ono jaminan. Umpama mesti swarga mergo syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pangeran nulis di tengah jalan. Cangkem. Itu bojoku ada terang. Lha aku beda karo wong. Bojoku kan sekali ngene lho, wong jenengan masuk nang rumah biasa tetep keramat. Bojoku ora aku wong keramat. Padahal biasanya wong kan gak ngakoni keramate bojoku. Bojoku ngakoni, wis ra iso nutup, tetep ngakoni ora. Jadi sering kula dikarep kesampean. Kula nu duwe kenangan paling apik. Kula duwe duit selawe juga. Bojoku tak ada terhad. Kula mboten. Kula iso ngaji. Kula pas kangen Nabi Ibrahim nganti nangis. Dan di radio ngomong maca surat Ibrahim, saya itu jarang berdoa, tapi tak ganti membaca apa? Quran. Misalnya kangen Nabi Ibrahim maca surat Ibrahim. Akhirnya kalau ada kesempatan Yerusalem ini Nabi Ibrahim. Jadi, tapi kalau itu kadang di penyakit, tadi kadang was-wasan. Daripada was-was kelemahan. Memang aturannya hadis itu, jika kamu was-was digoda setan maka harus berhenti. Kadang berhenti itu susah. Tidur malam lu lucu. Warung bagi ya ibu di semenang kadang menang dia ini kadang memang film itu api kan gak jelas. Namun film nak dia itu karena dia itu kan mesti menang dia ini. Di film itu rada api dia ini sering kalah. Rada aneh. Nah sinetron itu kan dia ini sering kalah juga. Akhirnya kadang menang kadang kalah. Jadi gak jelas. Justru itu bagus gak jelas. Kedua itu aku kan lali. Tapi jadi roh mau jadi. Tapi yang jelas pengiran si api aja. Wong berburu hantu orang tuh hantu tuh. Enggak nanti ketemu kok sebagian beruni. Yang itu pero hantu, gitu cenderung tuh apa? Yang salah tuh. Sangking api aja pengiran. Kalau mau balik kita nawarkan apa? Surga. Ini dia suarga tuh. Tapi tetap payu tuh. Payu. Orang rasa hasut. Itu saking rahmati. Ayo kalau kue ngomong bujumu, wajib toat. Kue juga layak ditoat itu. Rai ini, ya coba rai ini layak ditoat. Tapi menurut gue hukumnya pangeran, wong itu wajib toat nih wong. Tapi Allah ya saat ini wong itu, jika kamu terlantar diberi hak rafa, lagi singet kiai rawani mulangi. Pastinya, sajane neng kitab-kitab fikih ono faskun nikah perempuan itu boleh mengajukan rafa. Jika dalam keluarga gak nyaman, misalnya kurang nafkah itu. Tapi kiai nak mau jadi udah belu, belu diwajib. Walah fasun neka rapati diterang. Tapi nak nerangno hak suami. Wong itu ibadah biasalah, tapi toat mbek sing lanang suara. Wong itu dijak sing lanang kumpul ning kamar ora gelem, laknat hal malaikah. Hatta tasbih. Jila nanti malaikat nganti sing. Oh, dia ini pidato semangat, Pak ngrungokno. Pak Dode delok ngajine. Padahal sebetulnya di fikih itu ada kitab fasin nikah. Perempuan itu kalau terlantar sarafah 3 hari sudah hak rafa. Cukup 3 hari. Itu bojomu memenuhi itu semua. Bulanan terlantar itu. Mungkin tahunan, no? Tahunan. Oh, harus dirafak dan hakim harus mengabulkan itu. Aku hakim tak dadoh. Tapi kiai tidak mau tolong itu pero. Kita fasin nikah. Walah fasun nikah ini. Cukup bar. Aku termasuk kiai pertama sing terang-terangan mau coba fasun nikah detek. Udah kaget. Kalau kan mulang juga, kalau tenggelam mulang betul. Disorotkan sebagian dari santri-santri saya. Wajah detek hasilnya. Itu di lorong begini. Kau sudah banter-banter. Orang kiai senengannya berpulau. Jadi sering nyetel si di pulau. Pesennya Gus nak mau coba juga. Konon-konon itu macam mau lanang kalah. Mau lanang itu. Mau hak bojo ning kitab iku ya. Wong wedok nak jenis yukhdamu bimisliha sing patese di duwe khadim pembantu. Sing lanang wajib ngekeki nafkah, pakaian, makanan dan pembantu. Ora oleh bojo babah dhewe. Iku nang fikih ning mungkin ning takrif. Kewajiban babah, kewajiban lanang mung wedok aja. Lanang. Iki dosa aja.
Iya. Tapi nak maca iku do pelo. Liur. Wah, akhirnya sing diperdengarkan adalah wong wedok kok ngubah bojone sing lanang. Lahal jannah. Balane suatu kelakuan menurut sak Indonesia. Kalau ana konferensi sampai LSM Putri, para kiai itu pejuang maskulin, enggak ada kesamaan, malah ada lawan kesamaan apa? Gender. Iku yo kadang macam yo padha dene maksudnya. Ya itu kan ngaji fikih ya sadar ya kewajiban yang mbak masa tahu gak ono kiai maca sefase saya pelo mesti pelo mana ya diwaca Arab beda padahal ono niku wa khadimin ingkana misluha yusdam jadi kalau jenisnya layak di khadimi ya harus ada. Saya kira bine, ngumumin kan yang dalam nggak pernah masak, nggak pernah ya cara Jawa kira dia anak sultan, atau anak eneng, atau anak menteri kan ya rapan itu bawa bagi. Itu yukdamu limislia jenis itu harus punya apa? Pembantu. Itu wajib sing lanang mekano pembantu. Jadi saya mau coba itu, mau coba faldo itu wedok dulu, lahal. Wah repot. Wong wedok dijak sing lanang ning kamar fa'abat mongko mok iku laknat hal malaika. Iya iki pidato ngono itu sudah lupa saya jumlahnya. Dan penggemarnya banyak. Sekali-kali pengetan dia. Sekali-kali apa ngaji terbuka kita difasin nikah. Kowe wong lanang tek tenan. Wong tek blas. Iku ning ngono cukup terlantar 3 hari wis di Arafah. Iya, diwaca atau orang kita belum? Beda aja kamar-kamar tak waca. Diwaca, enggak usah ya. Diwaca betul. Atas nama permintaan Anda. Ya serah tahu tuh. Aduh, repot. Waskulan ini ngasiro ibadahna Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi kang duweni kekuatan. Ashabil kuat. Dikese sing dene pira-pira kekuatan fil ibadah dan ibadah. Jadi para kiai karena warasatul anbiya harus punya kekuatan dalam ibadah macam-macam. Wiridan ibadah, mulang ibadah, sabar yen apa? Ibadah. Pokok ibadah bangun wiridan tok mboten. Hormat ibu ibadah, hormat dulur ibadah, hormat santri ibadah. Wal absori lan dua ini mata hati. Ibadah ini dikisi mata hati fitri lemah. Jadi syarat kiai selain sabar juga harus punya mata hati. Jadi hatinya harus bersih. Itu mahabbane Allah, mahabbane Rasulullah, mahabbane sedanten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah abdana, dadi ora ibadana dan apa? Abdana wa qura abdana Ibrahim. Wa Ibrahim dalam lafaz Ibrahim gayane dadi atap gayane nang lafaz abdana. Wa mau perkara badhe kang sawise lafaz Ibrahim atfun tin atafna ala abdana ing atas lafaz abdana. Iki macane boten ala abdina ala abdana kok erafika ya ala abdana terus kados doro butuh zaidan fa zaidan maf'ulun bih napa fa zaidan maf'ulun inna satuna ingsun apa iku akhlasna gum menyempurnakan ingsun ing kabeh di khalisatin kelan siji kesempurnaan mereka itu orang-orang yang saya sempurnakan dengan kemurnian akhlasna itu memurnikan inna satuna ingsun apa iku akhlasna gawe murni ingsun gum ing wong akeh dia kang utai kemurnian iku zikrat dari eling ati atau eling akhirat. Jadi amal kita yang menjadikan bersih steril adalah kita tanggung jawab ning akhir. Kowe ra zina wedi mergo apa? Mergo wedi sampeyan diaudit pangeran. Ora korupsi mergo wedi nek ing akhirat diaudit pangeran. Jadi orang-orang baik adalah orang yang saya murnikan karena mereka ingat akhirat. Ya wong Islam umumnya gak zina mergo apa? Wedi disiksa Allah krana zina. Soal konangan itu nomor loro telu, tetap paling wedi mergo wedi disiksa. Berarti apa? Dimurnikan karena ingat akhirat. Mulane agama ini sering menyebut iman billahi wal yaumil akhir. Ane inna akhlasnahum bi khalisatin dzikrat. Mereka orang yang saya murnikan dengan satu pemurni, yaitu apa? Dzikrat. Yaitu ingat akhirat. Ayat akhirat itu seeling akhirat. Ayat dikriha itu seeling. Ayat dikriha itu seeling akhirat. Wal amal dan ngelakoni amal soleh lah ya dunia akhirat.
Wa fi qira'atin siji qira'ah bil idhofati lan idhofah wa ya idhofah kuwi bayar berang. Wa innahu ma'indana laminal mustofainal akhyar. Wa innahu lan satune para nabi kabeh indana mungguwe kita. Mereka itu orang-orang yang menurut kami, menurut Allah, laminal mustofaina. Ini wong pilihan-pilihan kabeh, mukhtarina wong pilihan kabeh, al akhyar atau pilihan-pilihan kabeh, jamu khair kita sedikit lantas. Maknanya para nabi itu memang orang-orang pilihan. Ini Rasul Ismail awal. Subhanallah walhamdulillah wa bihi wa Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi.